Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan atau memperbaiki kata yang salah di ruang publik menurut KBBI yang benar. Yang pertama, di sini saya melihat kata yang salah. Kata tersebut adalah hati 2 garis bawah banyak anak kecil. Yang benar adalah hati-hati banyak anak kecil. Jadi hatinya 2. Oke. Dan yang kedua adalah mie ayam. Kata yang benar adalah mie ayam tanpa di belakangnya. Menurut KBBI yang benar. Kemudian yang ketiga adalah di sini saya menemukan kata yang salah penulisan, yaitu sirsat. Penulisan yang benar menurut KBBI adalah sirsak. Dia huruf belakangnya memakai huruf K. Jadi kalimat yang benar ialah sirsak. Dan di sini yang keempat, saya menemukan kata yang salah di ruang publik ialah tulisan fotokopi. Tulisan yang benar menurut KBBI adalah fotokopi. Dia menggunakan huruf K di depannya. Dan yang kelima, saya di sini menemukan kata yang salah di ruang publik, yaitu souvenir. Kata yang benar menurut KBBI ialah souvenir. Dia tidak menggunakan O di kalimat itu. Jadi kalimat itu kurang tepat menurut KBBI. Yang tepat adalah souvenir. Dan yang keenam, saya di sini menemukan kata yang salah di ruang publik ialah kata yang bertulisan registrasi. Kata yang benar ialah menurut KBBI registrasi. Dia menggunakan kata R sesudah